taanna toqunnikkoqaa. Toqqatserpunga aamma. Qanoq ikkumassanerpoq. Amendi. Spilli misilittariaqarpara persinartuuvoq. Today is the most important day of my life. By tomorrow I could be hailed as the bravest photographer or the most foolish history. I want to photograph Rudiman's remains. I'm terrified, but I won't let fear stop me. This is my chance to make history. Qaagut, qanoq ikkumassaneq. Ei. Suu misilittariaqarpara, spilliaasi, qanoq ikkumassanerpoq aasiit, ersinartuuvoq. TikTok-ikkununa takullattaarnikooriarakku, aatsaat pisiarisinnaanngorakku, pisiarigiga. Naluara ilissinnut qanoq ikkumassanersoq. Nan. Takornariassaagut. Nalunaasumik kitsinamillunami taqanerit. These pyramids were built by humans? I find that hard to believe. Teriartornerup tamaviisa videoliatut itsikkoqarlunga assilisarpaa. Iserfiit tamaviisa assilisaqattaarlugu susoqarnersoq. I must enter the tomb before the guards change shifts. Taava. Spillileqquas toqqaannaqaat. Iserninnik assilisarlugu naan. Spilli misilinnikuunngivikkakku aatsaat misilillugu TikTokimiluunniit takunikuunngilakka suunersoq. Gamesaavi, sooruna gamesaavi. Sikisaataa nuannarinngilara. Putukkut ingerlavunga. Silisiagassat siullerpaat. Soorlu taamani assilisaqqaarama. Qasikkisarput. I need more light to take more photos. Okay. Assilisaariartussuunga. Hej. Siulliit jumpscare. Positiviuniarpat ukua ersittariaqarpoq. This place has more photography subjects. Nattoralik sulullu. Okay. Taassuminnga fotomodeli. Takornariaangamami assilisaartorujusussaavunga. Una taanna sanningasoq. Utoqqu takuakka. Uu, naan. Subscribe-ikanngikkumajunngilara. Nå, assilerusukkaluarlunga. Nungoruna sarfaartuinnartitsisoq. Naammassivit? Kisami. Kinasusoq qanga. Takula, restarti, assilivis. Sunaana. I got the flashbang! Tassa jumpscareqarniaruna. Ava. Qiviarsimapput. Aloortippara. Nalusaari. Aasassaqarsimavunga. Nipaarsaaqqinnaarluta mikrofoni atorpoq. Warning. Danger of death. Tragic events haunt this place. Entry is strictly forbidden. If you enter, your death will be solely your responsibility. Ammarneranut tamaat. Kina takusassarivara annertunerpaamik. Inorujussuaqarput, nulinnasuuvugut inuit, inorujussuit. Okay. Fotomodeliuvunga. Aamma takuutsilaaq. Illimmi. Soo, taanna illillu. Ikitsinimi sanasartut alutornaraangat. Ingerlaffissiassanut taarpoq. Qaa, suliniarikkit ula? Taanna kussut takoreerparput. Taakkutuffissaq tassaniissimavoq. Nu taanna karteriartulaarallartigu, suli takunngilarput. Ilivitoqaq takuarput. Kattoriassileqqaarlugu. Tusaavisiuk? Saattusarnik ilumoortumik. Tassa. Maani apulaffissiarajutsivaraat. Suli. Come on. Una silerusukkaluarami. Kuannu taarsiassakujuit. Una ingerlavunga. Asuli. Uanga fotomodeliullunga suna tamarmi assilissagaluarpakka. Iserfinni tamaavisa sunannguaq tamaat. Soorlu putoq. Anartarpit? Immaqa anartarfia. Una assilisassaaqqi. Henry Caldwell's letter. My name is Henry Caldwell. It's 1922, and I'm leaving this note for anyone who finds it. I came into this tomb searching for answers about the connection between ancient Egyptians and beings from beyond our world. I know I might not make it out alive, but I need to know the truth before it's too late. This place isn't just stone, it watches, it listens. If you feel it too, trust your instincts. I'll try to leave more notes to guide you, if I survive long enough to write them. But now, I have to run. The air has turned cold, and I swear I can hear her. The queen's spirit is close, too close. 1922. Okay, susoqanngilaqaat. Assilisarattaaraluarpara. Qasseriarnasoraasiuk. Animorakku taanna assileqqaarpara. Yay, ammaatippunga! Tullianut! Yay! Taava fotomodeliallartippugut, 100 procentia mattussaajartortunga-una. Tamaani ersittoqanngilaq. Kinaappaluttoq. Noppui. Paste. Iserfigeqqusaanngitsumik iserpoq. Taanna assiligaluarpara ilumoortumik. Uu, status. 620-riarlugu assilissuara taanna. Qutsumutiili. Taava. Arlaannik ammatsippunga suu. Utsila, una tualaariarlugu. Henry Caldwell's letter. I am now near the tomb of Rudamon, the great pharaoh of Egypt's second millennium. An intense fear grips me, as the legends warn that approaching the pharaoh's remains will awaken his wrath and bring terrifying consequences. I believe in the legends, but my faith in them won't stop me from pressing forward. I must uncover the truth, no matter the cost. Henry Caldwell. Taamaniuna nutaarsiassaallartittunaavoq. Suli. Taava utimut ammatsippunga. Suu. Kyseriugunaraluarpoq spillialikku taavoq. Ersitunnginnama silaqaama uanga tununnittoq takusinnaavarsi. Tunngassaateqarpit? Ipitsiniluaniippunga. Naftinsaappa. Manna qulartanaraq. Tummeqqanaam. Positiviunngimmat nuanniiginnarpara. Qungujullutik, qungujullutik, qungujullutik. Taassuma iluaniittut sunaava? Malersuisoqarniarpa? Aa! Puutumute! Jumpscare-ian. Sungiusarpoq. Haa, nuigallaat siliniarpakkit. Sungiusarpunga. Aa, aamma loading, sungiusarukkama. Sileqqaartariaqaraluarpoq ammalernermi. Kalerrisaarmi annertunerpaami. Salloqittaatinngilassi. Assiligaluarpara. Hallo. Aa, sunaaffa taqqeqqaagassaq. Uu. Alates! Suli naatitaqarpoq, naatitallu ajoquteqaratik. Assilisariaqaraluarpatit. Massakkut tamaani pisungasumik ajortumik pisoqartumik takugutit. Una. Maama tuammartoq. Na, na, na. Una. Nunaqarlappisi taava. Aamma ajortoqarpallappoq. Uuma paarisinnaanngilaq una naammasseqqaartariaqassaaq. Tassami snivilerpunga YouTube-ilaannguanik. Annikitsuararnannguamik sniverpunga. Pissutigiinnarpa? Taama annikitsinga snivernera sinneralu takunagu. Taanna naannguaq kisimi snivissutigiinnarlugu. Ullumikkunngooq neriorsuit taamatut isikkoqarput. Angissusaat tamaaveqqinnaatitartartarunarami soorlu ukua. Ukupuju. Aajuna assilisassaq, assilisaqqinnaaq. Soorlu assilisinnaanngikki. Sutiinnoqaq. Henry Caldwell's letter. I am now near the tomb of Rudamon, the great pharaoh of Egypt's second millennium. An intense fear grips me, as the legends warn that approaching the pharaoh's remains will awaken his wrath and bring terrifying consequences. I believe in the legends, but my faith in them won't stop me from pressing forward. I must uncover the truth, no matter the cost. Henry Caldwell. Slangi amigaataapput. Tunngaatitassaaniipput. Timmiaq, timmiaq, timmiaq. Utimut. Halama, halua, hammala, hammala, avaituta, hammala. Hammala. Arsigisaqanngilara massakkut aqqutissiuussanngimavannga. Uunga takornarialaarallarlanga. Uu, Egypteni iluaniittussaq torraluunngitsoq manna. Save plads. Qammartartoq atorsinnaajunnaarpoq Egypteni taama suliarinera kusanartigaa. Nammarsinnaanngilaq. Aamma matuersaaseqqaaq. Nipilersuuna. Taava qammartartuleqqaaq. Angisernermi fotomodeli. Taarnaqqakullu sooruna. Aali illuatigut mattortuga. Nå, uanga taakkarteqqaartariaqarpoq. Hallo, taamani. Hallo. Wake up. Hallo. Sutiumavit. Hallo. Qulertanaraluaq. Aamma una. I see you. Question mark. Nalunngilara. Qimaannaq. Ersinartorujuuvoq siullermeertumik utta. Mattassimavaanga. Hallo. Matatullianut. Hujubidi. Livissara. Kuu, tunnittuummaq. Naamik, atuttoq. Nuna suna? Eagle. Nukarfissaa takoqqaartarlugu. Tripperanngigaarami minnerunngitsumik. Inuit qanoq. Illit sananialeruit. Inuunerpit pisinnaat kukitassaarnik. Inuunermi toqoraassutissami ilaasariaqarpoq. Inuunermi ataatsimi ilasariaqassava. Kanittoqaq. Una toqattorujuugaluaq. Ipilimmi siullermi mattoqqaartariaqassi. Taama taanna sunaava, immaqa. Assilisinnaavakkit. Ajorunngikkukkit. Nequnartorujussagaluarputit. Question mark. Where are you going? Eagle. Illit. No. Nama sanningasoq. Taava sulu. Aana. Matuersaat toqqarujummik takoriasaa. Magic! Matuersaat taanna aktiveeriartorlugu. Pinngitsoorani tamaani. Ajunngilaq. Tigulaariarlugu. Sumiippa taanna? Aikani. Uatsila taanna ornikkumaarpara. Qaammartartussaqaleraariarlunga. Ammaassussinnaagaluarpakkit. Peqqutisiulleq. Imaluunniit timi mattussaaqqava? Henry Caldwell was right. It seems the legend of Amenti is true. Ufo. Inuinnaat. Taava ufommi ikiortilerlutit. Ikioqatiginninniarnermi. Taveqatigiissinnaaleruni taamatut. Inscription translation of the Egyptian hieroglyphic language. Pharaoh Rhodamon ascended tonight to the realm of the star gods. He and Queen Maritankar shared a sacred bond with the stars. Rhodamon was the only pharaoh granted the power to shift time and space by the divine. Tomorrow, the people will mummify him and send him to his eternal resting place, a realm of silence and peace. Anyone who dares disturb his slumber will awaken the wrath of his spirit and the star gods, bringing forth a curse of agony and death. The divine vengeance will be swift and merciless. Isigisaarpiunganaasi. Suli isigisaqartukassaagaluarpugut. Tamatuma una kiinaa nuisalerpoq. Qiammeraluaqaanga. Qaninaarlugit nequnartioriummi. Takornariartippaanga immaqa pulaartoqarusuummersimavoq. Utertugaana. Amaninnikuuvunga. Who is this? Kiinarserusukkaluarikkaluna. Tassa suli. Mauterniarsimavunga. Takusuummersinnaassagaluarami ingaasiliartorlugu. Taava aktiveer. Aktiveeqqaartariaqarpa, nalunngilara jumpscare qanillat. Uu. Foto mati, tassa torralumis ersinartuni qiaamminarnerujulluni. Tassa torrassuartut. Ilumoortumi. Mumiarineragaat isikkua nuannarivippa. Taava ufumut pajutsi. Aassa. Appeqaappi, appi, appi, sikilaariarlutit. Qaammartartut tigumukku. Qaammartartoq atorsinnaanngorpoq. Ammarsinnaavara. Tuassartaa tamakkersimarpasip. I'm back. I need to want. Cool. Aamma tomskaavi uteqqeq. Ilumoortumik tassa torralumisut taanna imaattoq. Uuma oqaluttuassartaa. Uuma suliaqannittup piumasaa soorlu aajuna. Tamaviisa ukua oqaluttuassartalersipput suut suullu alutornartorujuunersut. Nuuneq naluara, Chomsina. Tu, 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 tu. Tulliaasivoq YouTubeqqillugu kisarpunga aasiit. Naajaarnerussuara taanna spil. Yay! Sussa YouTuberlugu. Minut ammaassuppunga. Qulunimmi assilisinnaassagaluara. Henry Caldwell's letter. The Queen's wails are tearing through my mind, each one more unbearable than the last. She is horrifying, I can't even look at her. This tomb is alive, suffocating me, driving me mad. Every shadow feels like it's watching, every breath feels like my last. She's getting closer, and I know my death will be slow and agonizing. I regret ever stepping foot in this cursed place. If you are still here, turn back before it's too late. Henry Caldwell. Where am I? Laboranti, laboranti nuannarinngilara. Marlunngortaramik. Minnerpaamik pingasunngortaramik. Issiavittaarsinnaavunga. Imaluunniit nerriviit illuartissinnaavakka. Qanorlumi taassuma illumiittortaa nalunngitsoq. Illuteqarpit? Inscription translation of the Egyptian hieroglyphic language. When the sun did not rise, and the people of Thebes suffered from heat and thirst, they prayed to the gods. In their mercy, celestial ships descended from the stars, building the pyramids over the holy tombs of the pharaohs. These pyramids, symbols of Egypt's majesty, hold a divine power that made the Nile flow, set the heavens in motion, and restored life to the earth. Let future generations know their lives are a gift from the gods of the stars, preserved within these sacred monuments. Thank you. No. Okay. Yay, ammaassutippunga! Be free! En, to, tre. Ej, nu er siumuinnartoq nuannarinerusoq. No. Fuck. Ukkunik ingerlasinnaavunga. Suu, taanna oqarpoq. Uunga ingerlasinnaavunga. Taava. Aana matuersaat. Taava jumpscare aallartippoq. Kaavitta, kaavitta, kaavinniartarneq jumpscare aallartippoq. Taqqum. Okay. Kopianluni taamatut tunisissinnaagaanni. Taava. Halløj. Egyptian winged statue. Ancient Egyptian statue of Isis, wings goddess of fertility, and was also known as the goddess of motherhood, magic, death, healing, and rebirth. Her name means Queen of the Throne. Tassuma oqaluttuassartaa qujanarlu. Malersortinni ajorama ersinartoqannginneq. Tupannarsinnaagaluarpoq ersinartoqannginneq. Be free, be free. Who is this guy? Be free. Unga. Ajunngilaq. Nå, ajunna taanna toqunnikkoqa. Toqqatserpunga aamma. Tullia. Toqqatserpunga aamma. Sissankkallarpagit. Jumpscare takukuttorpara. En time. Toqoruma toqussuu. Taava. Hui. Yay! Ukua paasisinnaagaat eqqumeerujussuaq. Maani inuit kittunnguit kisimik nalunngilaat taanna. Ugguunaarnikuugunarpugut una ingerlannariallu. Save game. I hate this. Ugguunaassanngilasi. Ukua kuuit tamaviisa nalunngikkukkit pisariaqanngilaq tassuunaarnissaq. Aajukku. Slangeq iseq. Slangeq iseq. Soorlu aajuna. Slangeq iseq. Filmiliulaalerpara. Slangimik aallarteriaruma. Iseq. Naasoq. Aa, isi pingasut taanna. Uangaana. Paasinarseqqaarpoq. Nalugussiuk. Taamatut nakkaannartussaavasi. Okay, slange. Iseq, iseq, iseq. Naasoq. Sanningasut marluk. Sanningasut marluk. Tigerit, tigerit sisamat. En, to, tre, fire. Taava kingulleq. Slange. Ala. Taamatut ajunngikkaluarpoq, tamaasa aaqqikkaluarput. Positivit nassaarinngikkukku taamatut inuunerni naleqassaaq. En, to, tre, fire. Naasullu marluk. Naasullu marluk. Taava. Isinippunga. Naasut ataaseq. Sanningasut marluk. Sanningasut marluk. Allanut tigereqanngilaq. Siumut. Uunga. Taava tigerit. Tigerit sisamat. En, to, tre, fire. Naasullu marluk. Slangerlu. Pilerisunnermik pissinnarunaraluarpugut. Simaarput sumut positivernianngilanga. Kinoi? Assuliniarsarigaluarakkit. Slangiupput soorlu. Uummavutit. Saattakkuuk uffummiit aallartikkuit eqqarsaaterisiulleq. Qanoq suliaqarpat? Susoqarpa? Pappiliaqanngilaq. Sallusungaana. Smiin. Okie dokie. Hello there, buddy. How are you today? Anillappi? Aa, no, naanaq. Una qutissaqanngilaq allamik. Sorry, game. So why? Suna tamavimmik uummartillugu. Maqimaaniarsimavoq. Okay. Naluara susoornerlu. Unakkassi parsiakkisanna. Apaqaarsinnaavakkit. Complete. Aseristart. Panngortuunik. Mumiaqalu. Okay. Maqaasissuassi. Aa, nå. Angerlarsinnaajunnaarsimavoq. Ujaqqamik ilorsisinnaavunga. Illumi aqqutissiuuttariaqassuunga imminut. Uumaniaruma, uumaniarussi. Una aqqutikoq. Plakati sequmis. Muutimuan. Wow. Tassa torralugu. Aa. Ullumikkut pisoq. Ilumoortoq. Ullumikkut pisoq. Apeqqutiginnassuassi aqqutissiuussinnaavisinga? Naavaraluunniit. Uku kuialianat. Ukua tamaasa. According to recent reports, American photographer Ethan Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt. Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb. Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never seen again. Some places are cursed, and those who enter may never leave. To be continue. Why? Malersortereernikuuvunga, to be continue naagga. Boo. Suunaaniartaalerpuasit. Qujanaq sinaastumik pisinnarlarsimassasutit tamassi, bye. Nangeqqinnertaqarniarunarmat nangeqqikkumaarpara. Tulliani takuss. Bye bye.